Хауымһыгы килгәндәр. Хәҙер әҙерәк йыйылһындарға. Даже я. Мине күрмәттер. Ой, начинает. Здрасте. Хауымһыгы. Бүгенге был дәресебез башҡорт телендә бара. Аңламағандар бик аңлай алмай инде. Әммә башҡорт теле нисек яңғырай, шуны тыңларға теләгәндәргә рәхмәт итегеҙ. Мин Лилия Хакмар, бүген клуб юных писателей да йәш яҙыусыларҙың клубында әкиәттәр тураһында дәрес алып барам инде. Бүгенге дәрестең темаһы көн менән төн айырмаһы. Был дәрес беҙҙең көн менән төн нисек айырыла, шуның шикелле әкиәттәр ҙә бер-береһенән айырыла. Бына шул турала беҙ һөйләшәсәкбеҙ. Ниндәй төрлө әкиәттәр бар һәм уларҙы береһе икенсеһе менән нисек бутамаҫҡа өйрәнәбеҙ. Башҡорт халыҡ әкиәттәре бөтә әкиәттәрҙе бөтәһен бергә йыйып ҡарағанда, улар мына шул 4 төркөмгә бүленәләр инде. Беренсе төркөм ул беренсе әйтеп булмай инде, просто төркөмдәрҙең береһе ул хайвандар тураһында әкиәттәр. Шунан тағыла бар була батырҙар тураһында әкиәттәр. Шунан тылсымлы әкиәттәр һәм тормош көнкүреш әкиәттәре. Мына ошол 4 төркөмдөң һәр береһен берәмләп тикшереп сығабыҙ бүгенге дәрестә. Әлбиттә, мин күберәк һөйләрмен инде, һеҙҙең теләктәрегеҙ бөтәгеҙҙе чатҡа яҙығыҙ һәм ВКонтактелағы төркөмгә яҙырһығыҙ. Һорауҙарығыҙ булһа, шунда уҡ чатҡа яҙып барығыҙ. Мин яуап бирергә тырышырмын. Иң һеҙгә билдәле, бәләкәй саҡтан әсәйҙәрегеҙ, атайҙарығыҙ, өләсәйҙәр һөйләгән әкиәттәр, улар хайвандар тураһында әкиәттәр. Ул хайвандар бында был әкиәттәрҙә кеше теле менән һөйләшәләр, кешесә һөйләшәләр. Тимәк, шул әкиәттәрҙең геройҙары эргәлә йөрөгән, һеҙгә таныш булған кешеләрҙең ҡылыҡ сифаттарын алалар да, шулар булып һөйләшәләр. Әммә бында, мәҫәлән, һеҙ күрше малай тураһында яҙырға уйлайығыҙ икән, ти. Ул бик көслө, ти, көрәшсе, ти, бөтә ярыштарҙы ла еңеп йөрөгән бер малай тураһында яҙырға уйлаһағыҙ. Уның исеме Сәйфетдин, ти. Һеҙ Сәйфетдин тураһында әкиәт яҙһағыҙ, ул үҙе уҡый ҙа, ул аптырай бит инде. Нишәп минең турала яҙҙың, тип асыуланырға мөмкин. Бына шуны, уның исемен атамаҫ өсөн, хәҙер уны, мәҫәлән, айыу көслө бит инде. Айыу тип уйлап сығаралар да герой инде. Һәм шул турала әкиәт яҙалар бит инде. Унда ул Сәйфетдиндең исеме юҡ, айыу ғына бар бит инде. Бына шулайтып халыҡ инде балаларға төрлө хайвандар тураһында әкиәттәр уйлап сығара башлаған инде. Унда, мәҫәлән, айыу менән бал ҡорттары тигән әкиәтте бик яҡшы беләһегеҙ бит инде. Унда айыу ҙа, бал ҡорттары ғына бар бит инде. Башҡа анда героик шәхестәр ҙә, төрлө башҡа тылсымлы, төрлө әйберҙәр ҙә унда бик юҡ. Шунан тағыла бар был бөтә әкиәттәрҙә, хайвандар тураһындағы әкиәттәрҙә, мәҫәлән, айыуҙан башҡа бал ҡорттары ла бар бит инде. Шунан терпе була, ҡуян булырға мөмкин, тағыла нимәләр, әтәс, бөркөт, мына башҡорт халыҡ әкиәттәрендә инде. Шунан хатта эт тә, бесәй ҙә ул әкиәттәрҙә ҡатнашалар инде, герой булып. Бына ул турала бик оҙаҡ һөйләп тормайым. Хайвандар тураһында ғына яҙылған булһа, башынан аҙағына тиклем, был әкиәттәр хайвандар тураһында әкиәт тип атала.
Һеҙ үҙегеҙ дә яҙып ҡарай алаһығыҙ был әкиәттәрҙе. Ҡуян, мәҫәлән, ҡуян бит инде бик күп әкиәттәрҙә осрай. Шунан икенсе төркөм ул тылсымлы әкиәттәр. Тылсымлы әкиәттәрҙе бына был шартлыса ғына бүлгәндәр инде. Сөнки бөтә әкиәттә лә ул тылсым бар. Тылсымлы әйберҙәр һәм тылсымлы күренештәр булырға мөмкин. Шуның өсөн әкиәт бит ул. Бына тылсымлы әкиәттәрҙе айырым төркөм иткәндәр, сөнки бында әле ер йөҙөндә бер ердә лә осрамаған, бер кеше лә күрмәгән, ул әйбер яки ул хайван дип әйтәйек инде, бер кемдә күрмәгән инде. Бер ердә лә осратылмаған хайвандар тураһында. Мәҫәлән, аждаһа бит инде. 7 башлы аждаһа икән ди, мәҫәлән, ул шул уҡ йылан бит. Уның башы берәү түгел, 7 бит инде. Ул кешеләр йыландан ныҡ ҡурҡҡандар да, ҡурҡҡанға ҡуш күренә бит инде. Уның башын 2-3 итеп күреүселәр булһа, бына һиңә 2 башлы, 3 башлы йылан килеп сыҡҡан. Шуның улар осоп йөрөй торған йыландар булған бит инде. Улар ен-пәрейҙәр дип атағандар уларҙы. Мына шулай ен-пәрейҙе берегеҙ ҙә күргәнегеҙ юҡ, шулай бит. Әммә әкиәттәрҙә улар бар. Шунан Мәскәй әбейҙе лә берәү ҙә күргәне юҡ. Әммә ул әкиәттәрҙә бар. Һәр бер ошо әкиәт геройы ул үҙе мына ошо ниндәйҙер маҡсаты бар уның ошо әкиәттә. Мәҫәлән, Мәскәй әбей һәр ваҡыт килгән кешеләрҙе юхалап ҡына индереп, уларҙы йә аша, йә башҡа төрлө хәйләләр ҡора бит инде. Шулайтып теге алдаҡсы булып сыға инде. Ҡурҡыныс зат инде һәр хәлдә. Мына шулай бит инде. Мәҫәлән, аждаһа ул әйтеп тә, һорап та кем икәнеңде лә әйтеп тормай, әгәр дә уның юлында осраһаң, ул бөтә кешеләргә лә ташлана һәм уларҙы йотоп торған бит инде. Мына шундай геройҙар инде. Был геройҙар махсус рәүештә уйлап сығарыла әкиәт һөйләүселәр тарафынан. Ошо һеҙ уйлаған геройҙарҙы, батырҙарҙы тип әйтәйем инде, әкиәттең геройын ҡыйын, ауыр шарттарға ҡуйыр өсөн шулай уйлап сығаралар. Мәҫәлән, тағыла ул тере әйбер генә түгел, тылсымлы әкиәттәрҙә тағыла булырға мөмкин әйберҙәр. Мәҫәлән, тылсымлы бүрек. Уны кейҙен һинәң кеше күренмәй бит инде. Батырҙар, нимә, кем бейһә, шул күренмәй ҙә ҡуя инде. Бүректе алдын һинә башынан, күренә башлай. Шунан һуң осоп йөрөй торған балаҫтар, геройҙы тиҙ генә ҡайҙалыр алып барып еткерәйем тиһә, ул ошо осоп йөрөй торған балаҫҡа ултырған бит инде. Мына шулай шундай теге тылсымлы әйберҙәре булһа, мәҫәлән, теге Аладдиндың тылсымлы көршәге, мәҫәлән. Аладдин тип улар рустар шулай тип әйткән. Ысынында улың исеме Ғәләүетдин бит инде. Уның турала аҙаҡтан һөйләрмен тағы. Ғәләүетдиндең тылсымлы көршәге тураһында әкиәт, мәҫәлән. Шунан тылсымлы әкиәттәр улар шул тылсым менән башлана һәм тылсым менән бөтә. Шундай әкиәттәр тылсымлы әкиәттәр тип атала. Был тағыла бер төркөм бар, ул батырҙар тураһында әкиәттәр. Батырҙар тураһында, тимәк, унда халыҡ үҙе уйлап сығарған бөтә дошмандарҙы ла, халыҡҡа ҡаршы булған кешеләрҙе, яуыз көстәрҙе еңә торған геройҙарҙы улар батыр тип һанайҙар ҙа, һәм шуға төрлө матур сифаттар өҫтәйҙәр, һәм әкиәт геройы итеп уларҙы һөйләгән булғандар. Батырҙар тураһында әкиәт нимәгә кәрәк? Мына, мәҫәлән, тылсымлы әкиәт, хайвандар тураһындағы әкиәт, ул бөтәһенә лә бер тигеҙ кәрәк бит инде, ибет. Мына батырҙар тураһындағы әкиәт, ул ошолай булған. Егеттәрҙе, бигерәк тә малайҙарға күберәк һөйләйҙәр батырҙар тураһында әкиәтте. Уларҙы бәләкәй сағында атаһы, әсәһе ҙурайғас, ул шулай тыуған илгә кәрәкле кеше булһын, башҡаларға гел ярҙам итһен, билдәле кеше булһын, ҙур кеше булһын тип, шул әкиәтте һөйләйҙәр һәм аңлаталар. Мына
батыр булыр өчен ошондай сифаттарды үзеңдә тәрбияләргә кирәк. Мәсәлән, көчле булырга кирәк. Көчле булыр өчен анда төрле күнекмәләр эшләргә кирәк бит инде, мәсәлән. Менә шуларда аңлаткандар инде. Шуннан соң көчле генә түгел, ул тагыла булырга тиеш, акыллы булырга тиеш. Ул кәмһетелгәндәрне якларга тиеш бит инде. Харан булмаска тиеш. Менә шулар шундай сифаттарды тәрбияләр өчен ул батырдар турында әкият уйлап сыгаргандар. Мәсәлән, Акъял батыр дигән әкиятте беләһегез бит. Ул Акъял батыр берүзе генә йөрмәй бит инде. Китеп барганда ер үргә сагала, шунда осрата бит инде, тау батырды осрата. Бер тауды икенчесенә күсереп утырткан батырды. Шуннан соң осрата урман батырды. Урман агыстарды бер yerдән икенче yerдә. Менә бал урманда агыстар күбәйеп киткән ди. Мин уларны хирәкләтеп икенче yerгә утыртып йөрим ди бит инде. Әйдә киттек ди, бөтәһе бергәләп шайтып ияреп китәләр бит инде. Шуннан күл йотыр батыр бар беләһегез. Күлдә бер йотканда йотып икенче yerгә күсереп куя торган батырдар. Менә ошайтып теге тормышта булмаган сифаттарды өстәгәндәр дә шундай батырдар. Уларның исемдәре үк әйтеп тора, ниндәй батыр икәнен әйтеп торалар. Мәсәлән, күлотлар шундай батырдарда. Таң батыр бар, таш баш батыр бар. Батырдарның исемдәре шул тиклем күп. Улар бик катмарлы түгел был әкияттәр. Һез үзегездә беләһегез, батыр турында һүз барһа, димәк, был батырдар турындагы әкият. Шуннан менә һезнең өчен иң кирәкле тема, кирәкле әкияттәр, улар тормыш көнкүреш әкияттәре. Был ошо жанрга ингән әкияттәрне һез менә ошо конкурска күбрәк язалар инде балалар. Ни өчен был жанр һезгә якынрак? Чөнки батырдар турындагы әкиятте уны теге әллә кайда йөргән, алыста йөргән батырдар турында кеше үзе уйлап сыгарган фантазиялыгы батырдар. Менә тормыш көнкүреш әкиятендәге геройдар иде. Улар һезнең эргәгездә генә йөриләр. Менә һезнең кустыгыз, агайыгыз дигән ди, яки берәй туганыгыз дигән ди. Ул мәсәлән, һезнең кустыгыз дигән ди, ул бик харан икән ди. Һез шул харан кустыгызны исеме менән язмайыгыз бит инде әкияткә. Ул үзе үпкәләргә мөмкин бит инде. Шул үпкәләмәһен өчен һез язаһыгыз, Харанбай дип бер әкият уйлап сыгарыгыз да. Шуннан соң әкияттең аҙағында мотлаҡ ул Харанбай харанлығын ҡуйырға тейеш. Мәҫәлән, әкиәттәрҙең уның башы бар, уртаһы бар, аҙағы бар. Улар тураһында киләһе дәрестәрҙә һөйләрмен. Әле жанрҙар тураһында ғына һөйләйем. Һәм ошо ул тормош көнкүреш әкиәттәре лә беҙгә бик күп тормош көнкүрештә осраған ҡыйынлыҡтарҙы еңелерәк үтер өсөн бик файҙалы кәңәштәр бирәләр алар. Мәҫәлән, ниндәйҙер ауырлыҡты еңел үтергә инде. Мана, мәҫәлән, ҡомһоҙ булһаң, нисек була, ҡомһоҙ булыу тураһында менә Харанбай менән Зиннәт ағай дигән әкиәтте беләһегеҙ һеҙ барығыҙҙа. Шунан теге ул әкиәттәр теге юмор, халыҡ юморы менән һуғарылған бит инде. Былар мәҫәлән, Ҡәмән менән Сәмән, картуф сәскән Сәлмән дигән әкиәтте беләһегеҙ. Һеҙ шулай теге менән халыҡ араһында йәшәгән төрлө анекдот дип әйтәйем икән, ана шуларҙы әкиәт итеп яҙыусылар ҙа бар инде, күберәк була инде. Шунан ҡурҡаҡлыҡ, алдау һәм башҡа шундай темаларға арнала. Мына ошоларҙы һеҙ эргәгеҙҙә йөрөгән генә кешеләр тураһында яҙағыҙ икән, улар тормош көнкүреш һәм эргәгеҙҙә ҡасандыр булған, мына әле генә булған хәл-ваҡиғалар тураһында яҙһағыҙ. Улар һеҙ хикәйә итеп яҙмайһығыҙ, ул турала мин теге дәрестә һөйләнем, әкиәт итеп яҙаһығыҙ. Һәм тағы ла әкиәттәр шулай уҡ ике жанрда ла йәшәп килгән әкиәттәр бар. Мәҫәлән, Урал батырҙы беләһегеҙ, ул эпос бит инде. Эпос шиғри телдә яҙылған, оҙон, ҙур китап, ҙурлыҡ бит инде, эпос бит инде. Әммә уның әкиәте лә бар. Әммә әкиәте ул эпостан айырыла, әлбиттә.
Әмма исеме Урал батырдың исеме. Бер тура килгән урыннары бар, әмма нык кына аерыла инде. Менә шундай Алпамыш аның да легендаһы бар, әкияте бар һәм героик эпос дигән төрле формалары бар. Шуга улар унда ла аптырап тормагыз, әкияттердең дә бер үк темага язылган, берничә жанрда язылган әкият булуы мөмкин. Мин һеҙгә был дәрестә инде безнең бүгенге көндә яшәгән һәм элек язышкан башкорт язучыларының кемдердең әкияттәре бар икән. Бөтә язучыларда әкият язмай бит инде. Әмма әкиятте бөтәһе бәлки язалар да ул, әмма китап итеп сыгарып һәм бөтә иҗадын шул әкияткә багышлаган язучылар бик кирәк. Уларны ла әйтермен. Әмма бер китап, икешәр китап сыгарган әкият китаптары сыгарган язучыларда әйтәм, һез шуларның әсәрләрен нидән китапхананан алып укырһыгыз. Ярыймы? Менә әкият язучы башкорт язучылары инде менә төрле буын монда. Кәтибә Кинябулатова, Фәүзия Рахимғолова, Әнисә Таһирова, Сафон Әлибаев, Зәйнәп Биишева, Гүзәл Ғалиева, Гөлфия Юнысова, Мәжит Ғафуриның да ҡыҙыҡ әкиәттәре бар, Гөлсирә Шафиҡова, Гүзәл Ситдиҡова, Айһылыу Яғафәрова, Фәрзәнә Аҡбулатова, Фәрзәнә Ғөбәйҙуллина бар еще, Сәрвәр Сурина. Менә Сәрвәр Суринаның әкиәттәре күберәк теге сәхнәлә кую өсөн язылган инде. Әмма бик ҡыҙыҡ әкиәттәр. Шунан йәшерәктәрҙән менә әле яңыраҡ яза башлағандар Тимур Рәхмәтуллин бар, Айгөл Ишемғужина, Зарина Бағышаева, Зөлфия Кускилдина. Һеҙ был яҙманы яңынан тыңлап яҙып алырһығыҙ, мин яйлап әйтеп тормайым. Һәм тағы ла бер яҙыусы, ул 2005 йылда беҙҙе ташлап китеп барды инде баҡыйлыҡҡа, әммә уның китаптары йәшәй, уның әкиәттәре әле йәшәй. Ул Флюр Яхин дигән яҙыусы. Менә ошо исемдә, әгәр дә ысын әкиәтсе булғығыҙ килһә, ошо исемде иҫләгеҙ һәм уның китаптарын мотлаҡ рәүештә алып уҡығыҙ. Уның әкиәттәре ошол тап мин әйткән тормош көнкүреш әкиәттәре һәм бөгөнгө көн темаһынан алынған әкиәттәр. Менә эргәгеҙҙә генә йөрөгән кешеләр тураһында нисек ҡыҙыҡ итеп, ниндәй әкиәттәрҙе яҙырға була? Әллә ҡайҙа Америка һәм башҡа сит илдәге супергеройҙарҙы эҙләргә түгел, эргәгеҙҙә йөрөгән кешеләрҙе нисек итеп яҙырға, ниндәй формалар табырға, ниндәй тылсымлы әйберҙәр уйлап сығарға. Ошол турала бөтәһен дә Флюр Яхиндың китаптарындағы әкиәттәрҙән белә алаһығыҙ. Әгәр дә бик тә таба алмаһағыҙ, антология, детская антология бар, балалар әҙәбиәте антологияһы. Мына шунда ла уның бер 2-3 әкиәте бар инде. Бернисәһен уҡыһағыҙ, һеҙ аңлайһығыҙ нисек яҙырға кәрәк икәнен. Әкиәттәр оҙон булмай. Мына Флюр Яхиндың әкиәте иң күбе 2 бит, 3 бит. Шунан да артыҡ түгел. Һеҙ дә шулай ғына яҙығыҙ. Шунан тағы ла һеҙгә киләһе дәрескә инде мин өйгә эш бирәйем тигәнем. Мына әле көн менән төн нисек айырыла? Беҙ ҡараныҡ бит инде, әкиәттәр нисек айырыла? Ә менә көн менән төн нисек айырыла? Көндөҙ яҡты була, төндә ҡараңғы була, шулай бит. Әммә һеҙ йәшәгән өй һәм һеҙ үҙегеҙ, ул көндөҙ дә шулуҡһығыҙ, төндә лә шулуҡ ҡалаһығыҙ, шулай бит. Мына шуның шикелле әкиәттәрҙә ошо 4 төрлө нимә тип әйтәйек икән аны? 4 төрлө әкиәттәр йәшәй бит. Әммә шуларҙың йөкмәткеһе ошо көн менән төн шикелле үҙгәреп тора. Кем нисек теләй? Кемдер, например, яҡты итеп, асыҡ, теге ыңғай геройҙар менән генә яҙғыһы килә. Кемдер гел кире герой менән яҙғыһы килә. Мына шулай инде. Мәҫәлән, беҙ әле үттек хайвандар тураһында әкиәт, тибет. Һеҙ белдегеҙ, тылсымлы әкиәттәр була, батырҙар тураһында әкиәттәр була, тормош көнкүреш әкиәттәре була, тибет. Мына ошол әкиәттәрҙе
хәзер күз алдына килтерегез әле, һез башланыгыз ди ядырга бер әкиятте. Тормыш көнкүреш әкияте. Менә эргәгездә йөргән кешеләрдә яда башланыгыз ди. Шуннан һоң тылсымлы әкияткә күсеп киттегез ди. Ниндәйдер тылсымлы әйберләр бирдегез ди. Шуннан һоң тылсымлы әкияттән һоң хайвандар турында яда башланыгыз ди. Шул ук бер әкиятте. Шуннан иң адагында батырлар әкияте булып, геройдар батырлар турында әкият булып бетте икән ди. Менә ошо әйтеп бөтә жанрларда бергә бутаһагыз ди бит. Ул әкиятте укуы кызык булмай, күңелһез була. Ул әкият ысын әкият һаман килеп сыкмай. Менә шул бутамаска тырышыгыз. Һәм тормыш көнкүреш икән ди, шулай дәвам итегез һәм адагында шулай фәһемле генә әйтеп бетереп куягыз. Хайван турында икән, хайван турында гына тылсым. Әмма әйттем, тылсым бөтә әкияттә лә була, уныһы ул икенче мәсьәлә. Тылсымлы әйберләр, тылсымлы предметтар инде. Менә шулай, шуннан тагыла һезгә киләһе дәрескә өйгә эштәйм инде. Мәсәлән, кояш менән ай икән ди. Улар ике төрле бит инде. Ошларның ниндәй кешенең ниндәй холык сифаттарын биреп була менә ошо ике образга, кояшка һәм айга. Без хәзер образлы фикерләү турында һөйләшә башлайбыз, чөнки образлы фикерләү булманы һине һез әкият яда алмайһығыз. Башка кешеләрнең язгандарын уйлап кына улар шулай дип язган бит әле, мин дә язайым дип язһагыз, ул һезнең әкиятегез булмай. Менә әкиятләрнең тагыла авторлык буенча ике төркеме бар. Ул бере автор әкияте, икенчесе башкорт халык әкияте. Бере халык әкияте, бере автор әкияте. Менә һез конкурска ебәрә торган әкият ул автор әкияте дип атала. Чөнки шул әкияттең авторы һез булаһыгыз. Һез үзегез булаһыгыз һәм һез үзегезнең эске кисерештәрегезне, һез үзегез генә уйлаган уйларны әгәр дә ошо әкиятка индерә алһагыз, ул әкият шул тиклем кызык буласак. Чөнки кешеләр бер-беренә охшамагандар, улар һәрберсе бер төрле һәм һәрберсе бер башкалардан айырмалы рәвештә уйлай. Улар шуныһы менән кызыклы. Әгәр дә һез үзегезнең генә үзенчәлекле фикерләрегезне, уйларыгызны үзегез генә уйлап сыгарган тылсымлы геройдарыгызны, менә бер герой уйлап сыгарыгыз, бөтенләй йер йөзендә булмаган бер геройдар. Шуны язһагыз, һезнең әкиятегез еңүче буласак. Һәм тагыла әйтергә кирәк, әгәр дә ошо безнең онлайн дәресләрдә актив катнашучыларга бер балл артык языласак. Һәм шуга игътибар итегез, тырышыгыз катнашырга. Бында бөтәһенең дә исем фамилиялары язылып бара. Без адактан уларны карайбыз бит инде. Бөтә дәресләрдә булган, димәк, уга балды өстәйбез бит инде. Менә еңүче булырга теләһәгез, дусларыгызга ла әйтегез, укытучыларга әйтегез. Улар да тыңлаһындар, һезгә ярдәм итерләр, тәрбиячеләрегезгә әйтегез. Улар да һезнең башкорт теле укытучылары бигрәк тә инде ярдәм итәргә тиештәр. Улар ярдәм итә иң адактан гына, һез язып беткәс кенә. Улар һезгә шулай итеп яз дип әйтелмәй. Чөнки был әкият һезнең үзегезнеке, автор әкияте. Шул турала онытмагыз. Ул ошо әкияттең геройдары өчен һәм унда барган бөтә хәл вакыйгалар өчен һез генә яуаплы булаһыгыз. Бердән бер кеше. Һәм шуның өчен ысынлап та тырышып язарга кирәк, башкалардан урламаска кирәк. Хатта хайвандарның исемен алган хәлдә лә уларның холыктары һез уйлаганса гына булырга тиеш. Менә шулай. Вакытыбыз бармы? Хәзер һезнең һораударыгыз булһа җавап бирәмен. Исәп бармы? Калганда. 16 сорау задал. Ярый. Хәзер менә һезгә мин тормыш көнкүреш әкиятләренең иң сагыл бер мисалы ул теге Әминбәк әкияте бит инде. Әминбәк дигән әкиятте бөтәгез дә беләһегез. Ул менә һезнең эргәгездә йөргән
кеше һымак бит инде, бала һымак мәсәлән, нибет, укучы бала һымак. Шул ул был әкият бер һөнәр генә түгел, ер йөзендә күп һөнәрләрне үзләштерергә кирәк. Әгәр дә шул һөнәрләрне үзләштергәндә һеҙ күбрәк уңышҡа өлгәшәгеҙ тигәнде аңлатам. Тигән шул турала һөйләй инде был әкият. Мәсәлән, Әминбәк ул сығып китә, атаһы уға аҡса бирә бит инде. Һеҙ иҫләһәгеҙ, һәм бар улым ди, мин һиңә аҡса бирәм, һин ҡалаға бар да һатыусыға уҡып ҡайт ди, һатыусы һөнәренә. Сөнки атаһы һатыусыларҙы күрә бит инде, улар бай йәшәйҙәр. Был малайының да бай йәшәргә, киләсәктә бай йәшәһен дип теләй бит инде. Хәҙер Әминбәк сығып китә лә, ҡалалыға барып, ул һатыусыға уҡымай. Унда ул скрипка уйнарға өйрәнә инде, скрипка уйнарға. Һәм шул аҡсаһын, 100 һум аҡсаһын биреп, скрипкаға өйрәнеп ҡайта бит инде. Шунан атаһы бик асыуланмай, был яры яңылышҡандыр тип уйлай инде. Икенсе юлға тағыла бер, мына әкиәттә, бөтә әкиәттәрҙә лә 3 тапҡыр була, һәр бер бөтә әкиәттәрҙә генә түгел, ғөмүмән нәфис әҙәбиәттә, бөтә хикәйәләрҙә лә, повестьтарҙа ла 3 тапҡыр ҡабатлана инде. 3-тән дә кәм булырға тейеш түгел, уның законы шулай. Хәҙер мына икенсе тапҡырға хәҙер был бирә, тағыла 100 һум аҡса бирә лә, бар улым, был юлы инде кәрәклегенә һөнәргә уҡа, тип сығарып ебәрә бит инде. Шунан һуң был хәҙер ҡалаға бара ла, кемдә кем матур итеп яҙырға өйрәнгеһе килә тигәнде ишетә лә, матур итеп яҙырға өйрәнергә китә лә бара бит инде. 100 һум аҡсаһын бирә лә, 1 йыл буйына уҡып, матур итеп яҙырға өйрәнеп ҡайта. Шунан һуң хәҙер ул ҡайтһа, өйгә ҡайтҡас, атасыһы әйтә инде, кешеләр хәҙер ауылдаштар күреп, һиңә беҙгә оят була бит инде, нишләп ул һөнәргә өйрәндең? Хәҙер беҙ ярлы ҡалабыҙ бит инде, ярлы булабыҙ һаманда. Бар, берәү дә күрмәҫ, борон тағы ла кит уҡырға, тип тағын аҡса бирәләр дә, 3-нсе тапҡырға сығарып ебәрәләр. Был йәшенеп үтеп ҡына, шул көндә йоҡлап та тормай, сығып китә бит инде тағы ла уҡырға. Уҡырға барғас, ул кәрәкле баяғы һатыусы һөнәренә уҡымай, сатрашҡа уҡып килә, уҡып ҡайта. Шахмат уйнарға өйрәнеүсе булып ҡайта инде. Бұл хатта шахматты уйнарға өйрәткән остазды, уҡытыусыны ла еңә башлай инде аҙаҡтан. Мына аҙаҡтан әкиәтте матур итеп яйлап уҡыһағыҙ, һеҙ аңлайһығыҙ. Ул ҡайтып инә, төндә генә ҡайта, ҡурҡа, атасы, ауылдаштары күрмәһен инде, был һөнәрҙе уҡығанына. Шунан һуң улы атасыһы юлға ризыҡ бирә лә, ул йоҡлап та тормай, ил гиҙергә сығып китә бит инде. Мына шулай. Шунан ул иң аҙаҡтан ошо бөтә һөнәрҙәрендә ҡулланып, ошо илдең батшаһы булып китә. Был әкиәт мына шул турала, тимәк, бөтә һөнәрҙәрҙә кәрәк. Мына хәҙер уйлап ҡарағыҙ әле. Ошо Әминбәк кеүек геройҙар беҙҙең эргәлә бармы? Һәм ошо беҙ һиңә шуны уҡытабыҙ, был турала был һөнәр бирәбеҙ тигән уҡыу йорттары бармы? Бар, егет. Бөтәһе лә бар. Бында бер ниндәй ҙә тылсым да юҡ. Әминбәк кеүек төрлө һөнәр өйрәнергә теләгән кешеләр дә бар. Мына ошол ысынында Әминбәк тигән исеме бәлки юҡтыр ундай ул кешенең, егет. Әммә әкиәтте һөйләгән, уны тыңлаған балалар аңлай бит инде. Уҡырға кәрәк икән, төрлө һөнәр алырға кәрәк икән, уларҙы ҡулланып була икән тормошта тип. Мына шул турала инде. Шунан хәҙер мына әле әҙ генә ваҡытыбыҙ бар. Хәҙер тағы ниндәй әкиәтте ҡарайыҡ икән. Мына батырҙар тураһында әкиәт. Һеҙ үҙегеҙ ебеҙ супергерой тибеҙ инде. Мына беҙ төрлө сит илдә сыҡҡан Европанан, Американан килгән киноларҙы ҡарайһығыҙ да, супергерой тураһында
Нейтәһәге бит инде, хыялланаһагыҙ, шул геройҙы яҙырға кәрәк ине, шундай герой уйлап сығарға кәрәк ине тигәндәй бит. Шунан ошо уҡ супергеройҙы һеҙ үҙегеҙ беҙҙең эргәбеҙҙә генә йөрөгән кешеләрҙән уйлап сығара алаһығыҙ. Башҡорт ерлегендә уйлап сығара алаһығыҙ. Уларҙы уйлап сығарыу һәм уларға ниндәй сифаттар биреү тураһында белгегеҙ килһә, батырҙар тураһындағы әкиәттәрҙе уҡығыҙ. Һәм мотлаҡ уларҙағы сифаттарҙы түгел, үҙегеҙ яңынан уйлап өҫтәй алаһығыҙ бит инде. Мәҫәлән, Человек-паук тиҙәр бит инде. Ул осоп йөрөй, үрмәкәй самаҡ бит инде. Шуның шикелле тағымы башҡа төрлө сифаттар бирә алаһығыҙ. Менә Урал батырҙары алай осоп йөрмәгән бит инде. Был Человек-паук осоп йөрөй бит инде. Кешеләргә ярҙам итә. Менә шулай. Шул мин бик күргем килә инде ошо һеҙҙең үҙебеҙҙең башҡорт ерлегендә, башҡорт халыҡ әкиәттәренән ниндәйҙер сифаттарын алып, уларҙың төҙөлөшөн, әкиәттәрҙең төҙөлөшөн, формаһын алып, дөрөҫ итеп, матур итеп яҙған әкиәттәрегеҙҙе генә ебәрһәгеҙ ошо конкурсҡа, мин бик шат булыр инем. Йәнә лә шундай теләк белдерҙеләр балалар инде. WhatsApp-та бер төркөм асырға. Ошо әкиәттәр яҙыу һәм ошо конкурс буйынса инде. Конкурсҡа әкиәттәр яҙыу буйынса. Конкурсҡа булмаһа ла, үҙегеҙ өсөн яҙһағыҙ да була, өлкәндәр яҙһа ла була. Бында йәш сикләүе бөтөнләй юҡ. Кемдер теләй барығыҙ да инә алаһығыҙ. Башҡорт теле уҡытыусылары ла инә ала. Бәлки улар дәрестә ҡулланыр өсөн ниндәйҙер әкиәттәр яҙырға теләйҙәрҙер, ҡыҫҡа ғына әкиәттәр. Мәҫәлән, бына Фәрзәнә Ғөбәйҙуллина тигән яҙыусыны беләһегеҙ. Ул шул тиклем матур итеп, методик пособие тип әйтәйем инде, дәрестә ҡуллана торған әкиәттәр яҙа инде. Уның әкиәттәре күбеһе шулай, ул үҙе уҡытыусы булғанда ҡулланған инде мәктәптә, балаларҙы уҡытҡанда. Шул әкиәттәре күп аның, шундай әкиәттәре. Шунан, бына хәҙер мин һеҙгә үҙемдең яҙам, чат ҡайҙа ул? Телефонымды яҙам. Телефонымды яҙам. Ошо телефонды иҫләп алығыҙ. 937 491 20 61. Менә эргәһенә Лилия тип ҡуйайым. Лилия мында русса ғына икән. Ярай. Менә ошо телефонды 491 20 61. Ошо телефонды иҫләп ҡуйығыҙ һәм Лука Морья тип яҙығыҙ, иң беренсе яҙғанда. Миңә ошо телефонға чатқа сығырға уйлаһағыҙ инде. Мин һеҙҙе WhatsApp-тың төркөмөнә индерер өсөн. Лука Морья, мин, мәҫәлән, районданмы, ауылданмы, ҡайҙан икәнлегеҙҙе яҙаһығыҙ, исем, фамилияһығыҙҙы яҙаһығыҙ. Мин шулай исем яҙһағыҙ. Мин бөтәгеҙҙе лә ошо төркөмгә индерәм. Һәм беҙ шул WhatsApp аша ҡасан ниндәй занятие була, дәрес ҡасан була ибет. Һәм ниндәй яңылыҡтар бар конкурс буйынса. Мәҫәлән, яңылыҡтың положениеһын, ул һеҙ гел генә интернеттан эҙләп ултырмайығыҙ бит инде. Ошо WhatsApp-тан да ҡарай алаһығыҙ. Мин һеҙгә шуларҙы ебәрәм, бер-беребеҙ менән ошайтып аралашып торорбоҙ. Һорауҙар яҙырһығыҙ. Ошо дәрестәр үткәреү буйынса тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе лә әйтегеҙ. Ниндәйҙер һүҙҙәрҙе аңламайһығыҙ, һөйләмдәрҙе аңламайһығыҙ. Мин, мәҫәлән, шәп һөйләйемме, яй һөйләйемме, йәки ниндәйҙер шундай теләктәрегеҙ булһа, миңә шул WhatsApp-ҡа яҙырһығыҙ. Яраймы? Контактиға яҙһағыҙ да була. Барыһында ла мөмкин. Кемдер тыңламаған был күнекмәне, ссылка аша инеп, клуб юных писателейҙың сайтынан инеп ҡарай алаһығыҙ. Шуларға, башҡаларға еткерегеҙ шуларҙы. Яраймы? Булдымы?
Ызгына бар әле. Бармы? 4 минут. Бөтә икән дип куркып бетереп. 4 минут. Ярый. Шулай, достар, һеҙ әле конкурс, әле яңы ғына иғлан ителә. Һеҙ әле ашыҡмағыҙ. Сейле бешле яҙылған дип әйтәйем икән инде, бәлки, һәйбәт тә яҙылғандыр инде ул, әммә эштәрегеҙҙе ебәрмәй тороғоҙ. Бына ошо дәрестәрҙең бер ай булһа ла тыңлағыҙ. Бына мин ноябрь айында бик тығыҙ ғына буласаҡ дәрестәр, сөнки яңы йыл алдынан ваҡыт юҡ бит инде был дәрес ҡарап ултырырға. Шуның өсөн тығыҙ ғына була. Ошо ноябрь айы бөткәс, ебәрһәгеҙ, һәм үҙегеҙҙең бәлки хаталарын табырһығыҙ, ана шуларҙы төҙәтеп, матур итеп ебәрһәгеҙ, әле беҙҙең дәрестәр күп әле. Бына киләһе дәрес була 10 ноябрҙә, иҫләп ҡуйығыҙ. 10 ноябрҙә сәғәт 6-ла, киске 6-ла бәләкәс балалар өсөн, бәләкәй тип инде башланғыс кластар өсөн, 7-лә өлкәнерәк уҡыусылар өсөн инде. Өлкән кластар һәм өлкәндәр өсөн. Бына ошол 2 сәғәттә башлана инде, 10 ноябрҙә. Уның темаһы әкиәт, фантастик хикәйә һәм супергерой. Бына супергеройҙы әҙерәк һөйләй башланым. Әммә уның нимән нисек айырыла, фантастик хикәйә әкиәттән нисек айырыла. Сөнки мин конкурстарҙа күп ҡатнашам, уларҙың эштәр башҡа конкурстарҙа ла ҡарарға тура килә. Шунда күберәк фантастик хикәйә яҙып ебәрәләр, әкиәт түгел. Улар үҙләре исемен әкиәт дип атай инде. Бына әкиәт менән фантастик хикәйәнең айырмаһы бар. Шул турала һөйләшәсәкбеҙ. Һәм супергеройҙы нисек ҡайҙан уйлап сығарырға, бына шул турала. Ғөмүмән, әкиәттең геройҙарын нисек уйларға, ҡайҙан табырға, шул турала һөйләшәсәкбеҙ. Шул, ярай, һау булып торығыҙ. Киләсәктә осрашырбыҙ, Алла бирһә. Дуҫтарығыҙға, таныштарығыҙға әйтегеҙ, килһендәр. Ярай, һау булығыҙ.